Nawe county ya Nyamira Amos Nyariwa Nyarekobaga kuburirwa Nyarekobaga gwikirania emeroberio ya magendero bucyase abamenyi ba county eyo okwana litikolia lero nigo museneta bwe county eyo Kongo Mogeni ya Nyarekobaga goteba nga egati yemeroberio niga Nyarekobaga koirana magega kati yabo ase sector yobo chenu nabo igo area ya aborokiwa bataranya Nyarekobaga aborokia abo be skuru JCD bataranya Nyarekobaga gwakanwa ase kabono. Aninga kwa nachinga kekira na ase ensemo ya borabu asabaga kubwatuko bokonywa mabati go cyase tundubari ya icuni borabu asabiga berega kugania bakora imirimo be serikali ya county ababere babotakanwe mesara yabasegeka ababe bawa kana sentre moyo kubakonya abwikirania amagania bo akerari tuko cinga kecyo umugeni nigaberega kwenekya na sensemo ya yenagendere ko girwanirira omwana inchi bokonyora gusomwana inchi bwekerengo yense. Omoliki oitokorase county ya Nyamira Paul Kapokara nigasangira mwanitoro batiro kubati. Gagu kwa na stinsemeche gachi manyekante buna ichuni borabu. Jochiko toke meye bunga ya borabu meye county ya Nyamira. Omoseneta bwe county ya Nyamira moske Erika Okongo. Nigagendere koba haka kumomochumu governor bwe county ya Nyamira na kumagania kole miremo ya bwe kiranu. Wona na intu toka sabo mugavana tiga to busuku ese county. Koranje abantu bali bayisidi basuki igoro noena abantu abago tokonye binyora mukuruka community health volunteers serikali enene yabatumire kibese cyabe 2500 Nyamira kuri umutinyi 10 bakamono to ikiri umutinyi 10 nyali botanya ko bakana baminda na botaka ko barara mabera bakana mutako tenyeri ngaki barara mabera mutako mutenya barara mabera Waminto, wotena bago chaba unchuka naiga, bate wana eno liyo taita kwa egu panado. Wana lindo orabali no musara kurumo tienyu ikomi. Wana tuwaikire umo tienyu no ikomi. Wana unkire ende baminte. Wakwana bwege kere kyo chinga kia bwatuka obokonyi bwa mabati. Wachase tundubali yegaya ichuni borabu. Ayuharwe kemeronge 3. Nigo atebere munani garage kunyara kobaga kohenekia kubakonya bali mikurasi nsemechiga. Udenjire ya moyo kuimuke iguru anene ekemelie kiga yechae. Ande mroje mura bantaba ya umurero rondoje mwabegete buna naba bekerete basaliria igongo ya kusukamole igonta gete kobakishanga nimanye to muremyo bokongwa bwati nabone bona singa kiyaje temwaro jaje dereza totata kana ende bono muremi ache gocha yugwa ukona begekerekyo Okongo nigagendere koba gakoria iranga na chikonyara koba gagotenda bokongo niliogi mwananchi bwe county ya Nyamira chingaki engana yokuhuganya ku mwaka isiko mokonyi bo murayo munene bwe nsomo skeri Gashagwa erabikwe asebunga ya Senate. Mimi wakati nitakuja kuulizwa speaker na nawaomba wananchi mkae kwa TV muone. Mimi nasikiza vile mnasema. Mimi siwezi kupiga kura. Ndio maana nimekuja hapa kuuliza wananchi mnataka namna gani. On Friday nilikuwa katika constituency ya West Mogrango. Kwa sababu mimi nataka nikipiga kura, napiga kura kwa niaba ya wananchi. Na nikija nikishiriki hapa wananipatia mwelekezo. Na mimi masikio yangu nimeweka kwa wananchi. Si nimewasikia vizuri? Na nitapiga kura kulingana na vile nimeambiwa na wananchi wa county ya Nyamira. Okongo baigo nigagi keiri anene ase chisegi cyanyara ko bachikonekirwa. Anene asomegereri boho hene bw'amanyabantu asireta murere kebaso. Abagago chero chingaki alikurwa ekerengere kya image nsamukiri cha Bomas igoro yokani go ku mwaka isiko mokonyi bo murayibwe nsomo skeri Gashagwa. Tugiye gotora tebye serikali tigabatige abananchi batuare freedom wose obosibole bwogo koso serikali onye mwato ibeire onye mutata gotourege tikia ndege tigamurara kebasakoreki akuane gosebon ogoita murara kebaso muri gukiri bana inchi yabo gosebon Nigetambo kirwa bamenye kurasi nsemechiga bagokeire na kulia iranga mbachi kunyara kwa bako musira seganga ende onsi eyo aratwale asobocholi bole bosio yagerantu muigwete ntomuroje na ende byago korantu biroje nabatutaita gotebanga abantu bunaba igo bali emetase kenga gusi oyo no yomase bali bago kole mireme Yeremia amaje twatebeti kuga liri buna gwajete gaiga oroje muna torabagete no ni chibuti oroje chirebusa baro roje mbane kire gitoko ngainwa maramu mbatageti oborie baborie naende baborie onye bakorire kibatageti bakora bakore ntuna ye torochega ayegore president ya gusi
tokonye tusire toikange ikabangi nange achindaka nange chitundu bali ne chisukuru chito boigo tokonye chitundu bali chito chionsi chikange ekero okorire kwanyonge tundu bali bekire stima ngase na tobegete seneta mbia muno egingo ripoteri getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugige igasi nseme chiga chechu ni Borabu yogotukemeye bunga iga ya Borabu imeye county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp Okara.